demande, ça sert à quoi de payer les navigos si c'est pour faire des grèves c'est vraiment dommage, quoi. Ras-le-bol, vraiment ras-le-bol. Ils ont le droit de faire la grève, mais pas de nous empiéter à nous, parce que nous, on n'est pas des... On travaille, on ne peut pas manquer tous les jours. Et si ça part jusqu'à mois de juin comme ça, on va faire comment? Bon, je comprends, ils ont le droit de faire grève. Maintenant, c'est sûr que c'est fatigant pour tout le monde. Hein. Nous rendons service à beaucoup de gens qui font le transfert entre la France et l'Allemagne, donc Paris, Francfort entre autres, et voilà, une suractivité effective d'environ 30% plus soir. J'ai fait Blablacar de Nancy à Strasbourg et je prends ce bus qui m'emmène à Bâle. Donc c'était un petit peu le stress hier soir, mais bon, j'ai trouvé une solution, je suis contente. Une journée complètement gâchée, perdue aussi bien pour mon employeur que pour moi. Aujourd'hui, je comprends leurs revendications. Maintenant, je prends pas en otage, moi, quand je suis pas content, des millions de personnes qui vont être vraiment dans une galère infernale. Aujourd'hui, je vais dormir à Paris parce que demain, j'ai un rendez-vous incompressible et je vais l'assurer. Donc, on essaye de s'organiser. Ce qui ne veut pas dire qu'on soit forcément en phase avec le mouvement. Pour qu'il n'y ait aucun train, non, c'est inadmissible. Inadmissible. Voilà, il y a des jeunes, ils vont travailler, tout le monde est impacté. Tous les corps de métier sont impactés à l'heure d'aujourd'hui. C'est lamentable. On est au XXIe siècle.